No hej, ponownie witamy Was na urokliwej i pogodnej ziemi lubuskiej. Zapraszamy na film. Należący do dawnych władców siedliska mały, stylizowany na wiejską chatę, urokliwy domek znajdował się w połowie drogi między siedliskiem a Bytomiem Odrzańskim. Stał nad Odrą pośród starodrzewia dębowo-lipowego. Posiadał kryty strzechą szaro-zielony dach i jaskrawo-czerwone ściany zewnętrzne. Obok znajdowała się także letnia altana, obrośnięta niebieskimi powojnikami. Według przekazów kotarz był ulubionym miejscem przebywania Emanuela Giebla, niemieckiego poety późnoromantycznego, który w połowie XIX wieku kilkukrotnie gościł u czwartego księcia siedlisko-bytomskiego Heinricha Karla Wilhelma Schoneicha. Obecnie w miejscu lokalizacji domku, nazywanego też kotarz lub domkiem szwajcarskim, znaleźć można jedynie resztki cegieł. Obok rosną też relikty przydomowej roślinności, a w najbliższym otoczeniu spotyka się pozostałości drzew z dawnego założenia parkowego. Nieco ponad 100 metrów od ostatnich zabudowań wsi Różanówka, na skraju lasu można natknąć się na ceglaną konstrukcję. Budowla na pierwszy rzut oka jest niepozorna. Wystarczy jednak podejść, żeby przekonać się, że jest to stanowisko bojowe, maskowane na obiekt gospodarczy lub mniej oficjalnie pancerstodoła. Budynek powstał prawdopodobnie w 1937 roku. Taka data widnieje m.in. na dachówkach. W czasie pokoju budynek faktycznie mógł służyć za magazyn, ale w trakcie działań wojennych tylko udawał stodołę. W każdej chwili bowiem drewniane okiennice mogły odsłonić płytę pancerną, z której pluć ogniem zaczynała lufa karabinu MG-34. Budynek wchodził w skład umocnień przyczółka mostowego. W lutym 1945 roku nad położonym nieopodal kanałem Kopalnica toczyły się zacięte walki. Niemcy stawiali opór Rosjanom przez tydzień, choć w założeniu mieli ich powstrzymać maksymalnie przez jeden dzień. Jak opowiadają najstarsi mieszkańcy Różanówki, zaraz po wojnie najniższa kondygnacja tego schronu była jeszcze wyłożona grubą warstwą korka.
Jednak szewcy szybko się o tym dowiedzieli i ta osłona ścian poszła na buty. Zamek Joannitów w Słońsku pierwotnie zbudowany był jako obronny dwór rycerski Heniga i Arnolda Uchtenhagenów w odnogach rzeczki Łęczy. Pochodzi on z roku 1341. W ręce Joannitów zamek trafił w 1426 roku i szybko został dostosowany do potrzeb zakonu. Zamek Joannitów w Słońsku został siedzibą Baliwatu Brandenburskiego, który był jednostką nadrzędną dla okolicznych joannickich komandorii w ramach przeoratu Niemiec. Baliwat brandenburski miał dość dużą autonomię w strukturach zakonu Joannitów. Działał pod patronatem margrabiów brandenburskich. W XVI wieku Joannici z Baliwatu przeszli na religię protestancką, ale nie zerwali związków z katolickim przeoratem Niemiec. W 1638 roku zamek w Słońsku został zniszczony w pożarze, a odbudowę rozpoczęto po wielu przygotowaniach dopiero około 1661 roku na polecenie Baliwa, którym wówczas był sławny Jan Maurycy von Nassau-Siegen. W wyniku odbudowy zakończonej w 1688 roku zamek stał się barokową rezydencją, chociaż dzięki 20-metrowej fosie zachował walory obronne. W 1810 roku po sekularyzacji przez państwo pruskie majątku Baliwatu zamek adoptowano na więzienie. Potem, po 1833 roku, członkowie arystokracji brandenburskiej, odwołując się do tradycji rycerskiego zakonu, powołali elitarne stowarzyszenie o nazwie Zakon Joannitów Królestwa Pruskiego. Do 1918 roku tytuł Wielkiego Mistrza sprawowali członkowie królewskiej rodziny Hohenzollernów z siedzibą w Słońsku. Aby przystosować obiekt do celów reprezentacyjnych w latach 1872-1884 wyremontowano wnętrze zgodnie z projektem Wolfa, Müllera i Ryska oraz przebudowano dach. Zamek pełnił funkcje reprezentacyjno-muzealne, dlatego też nie unowocześniano go, nie skanalizowano,
a zelektryfikowano dopiero w 1906 roku. W zamku gromadzono materiały archiwalne dotyczące wszystkich posiadłości joanitów w Królestwie Pruskim. W salach ściany pokrywały portrety oraz tarcze herbowe baliwów i komendantów. Po 1945 roku wyposażenie zamku zostało usunięte i wywiezione w niewiadomym kierunku, zaś archiwalia przewieziono do Archiwum Państwowego w Starym Kisielinie. W budynku zamku urządzono najpierw miejscowy dom kultury, potem magazyn prezydium GRN. Pod koniec lat 60. rozważano możliwość utworzenia w zamku muzeum. Zamek joanitów doszczętnie spłonął w pożarze w 1975 roku. Od tego czasu zabytek popadał w coraz większą ruinę. Nikt nie kwapił się, aby go odbudować. Ostatecznie teren ogrodzono, bo stwarzał zagrożenie dla ludzi. I to by było na tyle. Widzimy się w niedzielę. Trzymajcie się. Cześć!